Redek a ran evit Skolveur e Tiez Breon, ha redek ran gant mignoned hag a zo ba din e Skolveur e c'hentañ bloavezh hag e eil bloavezh. Rouesoc'h an dud 'vit e kêr met atao kement a blijadur war hent ar redadeg war maezioù Breizh-Uhel etre Sant-Malo ha Roazhon. N'eus nemet div, me hag Lisa, hag gomz brezhoneg. Reoù o defe c'hoant komz brezhoneg ivez, met bon, krog ran da deskiñ dezhi. Well, evel-just eo diaesoc'h evit brudañ ar brezhoneg amañ, hein, e Breizh-Uhel emaomp, met war an dro ez eus ur bern tud mennet prest da redek e toulloù a zo war an hent, evel-just, pep kilometr n'eo ket gwerzhet. Hein. E memes tra, n'eo ket displijus tamm ebet, quoi. Hein. Ret eo gwelout an dud o redek a-dreñv ar c'hamion, bremañ, ar bern zo, hein, etre Begrel ha Roazhon, n'eo ket fall. N'eo ket fall. Ar re-mañ e implijidi Sanden, un uzin japanat a ra pechoù evit an otoioù e Tintenieg, e Bro-Roazhon. Hag evel-just e adkaver ivez ar re vez war ar pemdez o kas ar yezh war-raok. Ret eo din anzav e oa poent din adkregiñ da redek un tamm peogwir pe start ha pa ne vefe nemet ur c'hilometr e oa un tamm hir evidoun. Prenet hon eus kilometrajoù petamant penaos e koulz en Il-ha-Gwilen, e Liger-Atlantel hag en tri departamant all evit diskouez emaomp o labourat evit kas ar brezhoneg war-raok e pep lec'h e Breizh. O tigouezh e kêr Roazhon avat e oa kantadoù a vugale o kregiñ 'barzh, lod anezho deuet eus enez Sardinia zoken, gevellet o skol gant hini Sant-Mikel e Roazhon. C'hoant o doa gwelout petra eo ar yezh brezhonek hag evit goût petra c'hoarvez ba vro neuze la kinniget hon eus dezhe mont evit gwelout petra c'hoarvez e Breizh. Neuze un digarez e oa. Leun e oa plasenn an ti-kêr, bugale div yezh, dihun ha diwan, holl skoaz-ouzh-skoaz.